wi̱i̱ car gɔmɔ. Wi̱i̱ kubri kä gɔmɔ. Waydɛ. Ca waydu mi dee guɔ. Dee waydɛ ma waydɛ. Baba dee ja pɛra ma ma. Guur ja thin dee gɛn mɔ ka pɛra. Pɛra ra. Kɛ jɛn ɛn wä cäŋ bɔ nɛ bɔ tɔ cäŋ. Ɔ la ti ni kɛ cieŋ dee la wi̱i̱ cäŋ bɔ tɔ. I̱ ji̱n cuali di? Ok, Mister Cäŋkuɔth. Cäŋkuɔth tämɛ kɛ thuɔ̱k dämɛ na dee la thuɔ̱k. Ci rɛɛr. Kɛ ɣöö ji̱n ram mi la thuɔ̱k dämɛ kɛ ji̱ ɣöö na gaar ɛn cuɛr. Ciɛ ni ɛn cuɛr. Tɛ gua̱a̱r thi̱n tɛ maar thi̱n luɔt ni ɛ wä kual kä math tɛ ma doli kä. Math kɛ thijiaar ciɛ ni. A ji̱n kulɛ ben go̱o̱r ɔ nyin thijiaar ɛn kɛ luɔ̱n nap. Tɛ jiäk ni ɛ bä kual. Ɛ jiäk ni ɛ bi kual. Kä tɛm inɛ i̱ käp ɔn dee nɛy ti käp ji̱ tɔ̱ dee kɔn ŋäc inɛy dee kɔn ŋa̱ni dee. Kuay mɛni dhorkun mɛni mɛ ji̱ yiotkun bɛ jan dee lar ŋa̱c kɛ thil kuay kɛ. Cäŋkuɔth ma ji̱n gat tɔt ma gat mɔ. Täämɛ guic ɛn dee kɛ wäär gua̱a̱th dee gua̱a̱th ɛn ŋäc yɛ muth ɛlɔ̱ŋ dee gua̱a̱th dɔr. Täämɛ ci nɛy ku duec dee nɛy näk ci nɛy yɔr rɛy luaak Kuɔth gua̱a̱th rɛy luaak Kuɔth gua̱a̱th thil ram mi te thi̱n. Täämɛ dee gul täädi. Ɛ thiec kɛ dee thil ram mi dɔ̱diɛn kɔn ji̱ cieŋ bä dee nɛy luc kɛ näk naarɔ dee nɛy yɛn dee nɛy näk dee nɛy waŋ yɛn dee nɛy ŋuäk wup dee nɛy duec kɛ jɛn diaal dee nɛy yɔr rɛy luaak Kuɔth gua̱a̱th mi. Kɛ kamdan ɛmɛ kɛ kal luaak Kuɔth ɛmɛ. Te guic yɛ ɣöö di te mi ku wi̱i̱ ɛn dee. Ruli ni ɣöö ki̱ni kuak kɔ naŋ ɣän kiɛ ruli ni ɣöö min ci la̱t i̱ duer. Canɛ dee la̱r ɣöö kan kɛ naŋ gaa. Canɛ dee bar jɛ. Ko te ram ci nyɔr kɛ nɛy dee. Thilɛ ran cäŋ ram kɛn. Kä mi kuur ɣöö lɔ te. Ruli ni ɣöö ci nɛy dee ciɛ ci nɛy nyin ku tin di mi nɛy bieyni ɣöö käp bä kä ji̱. Nyin ti ram a do̱li ku ci nɛy ya̱r kɛ. Ɣöö ruli ni ɣöö ki̱ni kuak kɔ naŋ. Wala ya thil yar. Kä bɛ ruli ŋu kä thil ram ci nyɔr. A te mi päl nɛ in te rɔ thɛɛl idu min di kula la nup. Kiɛ min di nup te rɛy kuël min di la la nup te di wädi. Mi ca kuɔ pal ji̱ baŋ rɛy a jiɛ wut kɛ. Ɛŋu di la ni kɔn la kuël ɔ. La nɛy ni luäk di luäk na ɣöö di kɛ jiök kuël ɛ gua̱a̱ kuël wala di kɛ jiök jiäk ɛ kuël. Kiɛ di kɛ jiök mi a i̱ käp gua̱a̱ wala jiäk. Kä te kɔn. Jiäk, ok, kä mi sɔ cäŋ Kuɔth i̱ kɔn ɛn tämɛ. Tämɛ mi kun nɛy i̱ päl kiɛ kun nɛy i̱ duäc. Ɛn tämɛ mi päl nɛy i̱ dee yɛ guic ciɛ kɔn ŋuni dee ciɛ kɛ kɔn duaar kiɛ dee ciɛ ca̱a̱c nɛy ni ji̱ kiɛ dee ilɔ guic ala ɣöö pɛl ji̱n ŋä nɛy. Dee jek pɛl yɛn ko. Ɛn kual ɛn dundun ɛn cuɛr run. Mi cɛ dundun ca naŋ. Cɛ tɛm ala ɛn ci lɔcdä tɛth. Mi ci dundun cɛ riar ci lɔcdun jiɛk ci jɛn. Jiɛk lɔcdun ma dɔŋ dee yɛn lɛlä. Dee car yɛn. Ban mɛ kan yɛn car kä cia pɛl. Dee kun yɛn lɔc cuɔl. Ok. An täämɛ nhiam bi nɛy päl liŋä. Ji̱n te ci nɛy ŋic tɛ ta̱a̱ ci nɛy ŋic ni ruac ruac ji̱ mɔ tɛ. Ciɛn ji̱ raan wec ŋu kä Nuääri. Ɛ ji̱ dhol ka jaak kä jiök kɔw. Kɔn ka jiök bi nɛy päl. Ni bi nɛy päl in tɛ. Wec ji̱n ka jak bi nɛy päl. Duŋ ji̱n ka jiök tɛ. Tɛ nɛy ŋa̱c wu poth kä ji̱. Ku tɛ nɛy gɛ nyääk ni kɛ ko ji̱n ka jak. Bi wä ni kɛ mal. Thilɛ bi nɛy lɛli yɛn ji̱ jiök kɔam tëë bi nhɔk nɛy ɣä yɛ ŋi̱n a rual nɛy ɣä duɔ̱ɔ̱pdun. Ɔ kä tääp ɣä ni kɛ mal. Ci nɛy bi yɛn kä ci nɛy bi lɛli lakin mi wä Kuoth Nhial nyɔk käm nɛy cäŋ Kuɔth nɛnɛ. Kuoth Nhial te la liŋ te latkɛ. Cäŋ Kuɔth cäŋ bi Kuoth nyɔk no̱o̱ŋ dhuam gat maar bi nɛy nyɔk ni käp. Cäŋ Kuɔth ma bi tik ma̱th. Ɛ nyɔk cäŋ Kuɔth ji̱ lan ɛmɛ ɛ la cieŋ gua̱a̱k ŋi̱n ɛ la kual yɛ tɛ. La tul kɛ ni mi jiɛn ɛ an ɛ an gäk duɔl kɛ dhɔp lɔk. Ko ci nɛ ŋa̱c ni mi ni duel gäk cakɛ jiɛn. Ci nɛ ŋa̱c ɛ cäŋ ka̱n kä wut ɛmɛ nɛn mɛ duel mɔ mi ci wut thi̱n nɛn ŋot ɛ te an ɛ jɛ dee i̱ käp. Ko ci nɛ ŋa̱c ɛ wä kuɛn lan i̱ ciaŋ. Ŋi̱c yɛ mi tëëk ni ti ŋi̱c juŋ kɛ dhɔr mɔ wuni a muth thi̱n ba käp. Ala mi te nɛ te kuɔ̱ny nɛ ŋa̱c mi nɛ duel a gäk bi nɛ jiɛn ba kuak lɔ kual ba duel töl. Ci nɛ yal kɛ la ram kɛl ba ya gäk a duel. Ji̱n yal cäŋ Kuɔth ŋa? Nɛni. Cäŋ Kuɔth ŋa? Cäŋ Kuɔth Ko̱o̱r. Ɛ nyɔk ko̱o̱r cɛ tuɔɔk la ti thuɔk ɔ tɛ. Ɛ jɛn di̱t ba päli. Mɛn a nuŋ ciɛ jay. Duŋ ciɛ rasan ni ciö tura ciö rin ku math kɛ yɛ rɛɛk mi ku yɛn a mi ku yɛn math taap kä to̱l yɛn duel nath cua cɔl di ciö rasan ni. Ciö leny yɛn a pɛl wi̱c. CKB. Mister CKB. Mister CKB cu nyɛ kual ma garaŋ. Jiɛk ma ji̱n ma ji̱n ka tɔt ma. CKB. Guic ama la ji̱n gat ta 36 years. Ɛŋu ma gat ama. Ɛnɛ nɛ nɛ. Jam ti guut tɛk ɛmɔ. La dɛ mɛ ta 20 years dee dap ma bi wä ni mal. Ɛŋu ma guut ma gat ama kuël jɛ gua ma thɛm luäk na. Thank you ma bi wä ni kɛ mal thɛl mi bi ni ilin ma.